Tingchang i lei, aide All India Radio Kohima, peting bam hekui minute rangge mengeu siak ti da, china anui Zeliangme program bam lu ze, henai hachi kingkim chu lene ranggaibe ze, keraibe henai habe kekem langbe dung. President Droupadi Murmu kepeime de, peram dage penui ta tei gai kera nsung mui lu lo ke gai. Prime Minister Narendra Modi, Modhera nam de India ga de solar power nam 24 into 7 raitube kechu tei nchi gai na Advisor for Youth Resources and Sports Jale Nika Kisama ga de Freedom Moto Ride de nkei gai henai hapelane. President Droupadi Murmu nzine Punjab Engineering College Chandigarh ga de mi hai ngi nei kebam ga guange rangkechu kepeime de peram dage penui ta tei gai kera nsung mui lu lo ke gai technical machi kepeu bam dung ga mipuina kesi mai sia lei gai. Pa Chandigarh Secretariat ki kehechi tei kelu dede lat gai namdi chika guang kechu dau President be Indian Air Force mi riak hekui kedi ngi Sukhna Lake Chandigarh ga de hengi kebam ga de guang kechu tei pechu keret ga de Punjab Governor na UT Administrator Banwarilal Purohit ne Raj Bhavan ga de civic reception ge hegia kegai ga de guang kechu tei lu, mipui kengking ketew ha rangge President rangkechu, mipui au mâ leune ga de de pechu tiang ntiprip le, na mâ tei nri-e hesuatatpat kebam rang gai, Murmu rangkechu, mipuina na mipeina de de, mi duatatpat kera ne tei ngku gai kera hemabe zie de lei, i chiu-e deudibe hesuatat sipat lu kera ne, de rang gai. Prime Minister Narendra Modi nzine Gujarat ngkang le Mahisana District, Delwada nam ga projects rangkâng crore changchumme hai hekui ge gu ndeu kelu chu sum gai, chidau pa Modhera nam de India ga de solar power nam raitube tei gai. Rural ga kidung reu ga ge solar changge haichum sua kekie ge rangkâng crore riak hesat mi ge kai gai, mâ aidene mi keba tew kechu mi tei nchampua zi riak herua ka de hai teibeu lu bui bam. Advisor for Youth Resources and Sports, YRS, Jale Nika nzine Second World War Museum Naga Heritage nam Kisama ga de Freedom Motor Ride de nkei gai, tarim chidau Jale gari tewpak ra ha rang ndui gai, pa Azadi Ka Amrit Mahotsav nei-e tingba zie riak hena mengei ge bike tewpak ra kue tatpat kelume de tua gai, Freedom Motor Ride de keret ga de Jakama Youth Organisation ne paupai ngua ge tei gai, Secretary YRS Wezope Kenye, Additional Secretary YRS Anthony Ngulie, Director YRS Akumla Chuba, Additional Director YRS Megolha Dole, na kedame dung de chika guang kechu tei lu, tewpak ramme chidung Manipur ga heni kenlangdung ga mie kera ne tat chu gai, District Administration na policeme penui de Kuzama check gate ga kechang nzang mie di. Rising People's Party deucheu ga hena heratube department de retak dai kera ne mâ kie kerei kat ge raw mpat gai. Partybe NPSC de teilie interview stage ga kezeu puadi kela de tei ncham lu kera tei bam. Department ga hebam kem ta pelane NPSC, NSSB nza tew di kera, MCQ keli kegai civil and technical exam dung ziangre mengei lung gage result tei mpeti ze RPP rangkechu NSSB kepei kai kechu ga interview gede bam lak. Keledeume de higher secondary nsam ga kechang kedat kechu NPSC na NSSB kangga de tei lak. Teacher Selection Board ge nchung lu ze Principal Director, School Education Department bam de keu di ze na HOD ne Director ze. Chika rangkechu sorkari kepei kidung leune gage Yoga keledeu NDPP na BJP ma ne kai kebam de de peu ntak di ze. Department of Power, Nagaland rechi gai kechu Mokokchung Transmission Division kangga kebam mi leune dage 220 KV DC Mariani Mokokchung transmission line de ki kereibe kei ziangrei gade ze 28 dau kechang kabam kera rang gai. NERPSIP kang gade 220 KV New Kohima Mokokchung line de gage kedi gai kera ne, chide kakebam dau Mokokchung gage kaibeu kera Doyang Hydro Project na Likimro Hydro Project dung gade tew ze departmentbe mina de kenang dau kechu tei di le de lia gai lau kie gai bam. Aide All India Radio Kohima gade rang gai bam. Hachi aide News on AIR app na YouTube channel AIR News Kohima gade de kinei lu bui. Heram le kela madung de ngua kenang tei ngga kera connectivity tei hemi si kechu na North Eastern deucheudung ga ziuyi kebamdung tew heta tei kera dung de central sorkari ta tei kera right tu dung de lei de rang gai. Union Home Minister Amit Shah mâ aide Guwahati gade North Eastern Council pia riakhenna plenary ngkua gade rang gai. North Eastern deucheu Chief Ministersme dage dui di wangge mâ tei nsia di kela dung tei ngga di kera ne na hebeume ta chingbang lebie na kedadung ga North Eastern Space Application Centre ngha tew lu lau rang gai. Helat kecham cham pe keyi kebam rangge Shah rang kechu helat pe la ne de pe keyi nsam bam na anui deudi tei hemi lu kera au helat leune de keretpeu nsam ke gai gade ze lei gai. Minister rang kechu hename primary gade primary ga kepei dau penui lat riep gade tew mai sia NEP mi 2020 dau tiak kelu nzua. Nzikum de keda gai kechu hekum au hera ha de zi 23 gade rangkâng crore lakh 898 kesi kedi tei Finance Ministry rang kechu direct tax collection de kemtak chai lang heruk ne benai kechang au mit mit e chu si bam ze za bam lei gai. Chide rangkâng crore lakh 245 ge net of refunds de nzikum dade zi 16.3 ge kesi kedi tei, aide budget chat kebeu pelane gade zi 45 nreu lei bam. External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar rang kechu India na New Zealand kak bazua ntip si kelu dene kezui lungkeyi na hemabe i si kechu peu bam lei de rang gai. Nziene Wellington ga Indian High Commission Chancery let kechu dau Dr. Jaishankar rang kechu peting keduina gage deudi ga piachum mbeu keguang de India au New Zealand de ngua mmi chu nsam neu kebam chi lu na pe kie ge ziemne penui de tew nchat kebeu tei lu kera ne heli la ketei gade digital lam heta keta le machi ria le hechim ta ketei peram daru na kegum ta keteidung gade pui nlim lu kera ne. Ki kereibe kei ze 28 gade ze 29 dau Mumbai na New Delhi gade UN Security Council deucheupeu pei kedadung de ngua he Counter Terrorism Committee de ngua kempau lai kebam de India ne hegia ze le bam, kempau chi de technologies kehechi gage ka ncham gai ze le bam. Mi 2022 ziemne UN Security Council Counter Terrorism Committee de India ne chu tew bam. UN dage India gade lang kegai Ruchira Kamboj reportersme dage aipau kempau de 26 kerike terror attacks de kensung tage zele ranggai United Nations Security Council peupeime chidau chai kedime de kensung gade mâ kai gai zele bam. Union Minister of Youth Affairs and Sports Anurag Singh Thakur, Koldam, Barmana, Bilaspur, Himachal Pradesh ga Water Sports Centre ge ngkei gai. Water Sports Centre chide Himachal Pradesh gade right tube Sports Authority of India, SAI na National Thermal Power Corporation, NTPC PC ne ngua nchat le tei bam. Dai nzua centre chide peting kedui na gage tei lu dibi nzi gai e, Thakur rangkechu, kei ge ting gage chide tei lu di, na pa SAI na NTPC kedime de nggai de lei he rang gai, chika mania tew mai kesia dungbam na, mipui na, na mipei na, hostel na kehetew niadung de ngau lu bui, centre chide dui gade nggua kechu aike nzuadung lim tau kechu canoeing na kayaking dung bam, chidau ministerbe chamre herok National Games Gujarat gade nggua keguang dau Himachal Pradesh Women's Kabaddi Team ne gold medal ngau kelu ne hetua kepeu ta gede teisi gai henai habe nzua da, na chu ma ge pe ki kem du bedung rai dai bu ze, President Droupadi Murmu kepeime de peram dage penui ta tei gai kera nsung mui lu lau ke gai, Prime Minister Narendra Modi, Modhera nam de India gade solar power nam ngkai ndai hena raitube kechu tei nchi gai na Advisor for Youth Resources and Sports Jale Nika Kisama gade Freedom Motor Ride de ngkei gai, henai sambe chang da na chu lei ngking lu ze.